Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 taríke Okthubor 2024, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cén hóboror surhí ókkol. Busidong elakat atonkbadi Mog bagiye Rohingya ókkolóttu bola zuri thiañ loór. Busidongottú atonkbadi Mog bagi ókkole bonduk dehái házaror uore Rohingya ókkol dóri loizai zulúm gorát asé. Militeri kounsile ICAP toónottú Rohingya ókkolóre bola zuri militerit gólaibólla dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal gorér. Mongdot militeri kounsile háwaiya hamela gorí 18wan Rohingyar gór, ekkán mosóit ar ekkán duan furat di félaiyé. Boidecór hóboror surhí. Israile bumbari gorí Lebanonot 105 zon manúic mari félaiyé, 359 zonor uore zohóm faiyé. Hóboror húlasa. Laráir októt atonkbadi Mog bagiye Busidong elakar dóine Yongcóngot zaga lari raikké dé Rohingya ókkolóttu bola zuri thiañ hári loddé yían zana giyé. Lalambani bafor nam óiye dé Ula Miya ar Muhámmad Solim bafor nam óiye dé Háidor Ali. Tuáñra mobáil estemal gorór bóli hoói e duní zonóttu bola zuri thiañ hári loiyé dé suk dehá gobar rifot mozin zana giyé. Endilla nam fa no za dé Rohingya boóut bicí asé, ze taráre yó mobáil estemal gorór ar decór óiya no óiya hóbor ókkol decór baáre foóñsai dór bóli hoóiyoré bola zuri thiañ hári loiyé. Ar muthé yó mobáil estemal no goríbolla atonkbadi Mog bagiye bicí dóro goríyoré mana goijjé. Zodi decór bútore ók yáto decór baáre ók, mobáil loiyóre zodi hotá hoódde lot faile mobáil ó hári lo félaiyum ar thiañ yó gunári loiyum bóli hoói bicí dhoor ókkol, dómki ókkol dedde zana giyé. Ar atonkbadi Mog bagi ókkole Mongdor uttore asé dé Rohingyar fara Zammoinna, Rabailla, Salifrang, iínottú Rohingya ókkolóre bola zuri zaga lari burá cidda farar híkka loizaiyóre lari raikké bóli hóbor mozin zana giyé. Busidong, Kintong ar Fumailottú Rohingyar gura fuain ókkolóre atonkbadi Mog bagi ókkole goto bosór lóti adomai gorí bonduk dehái dóñk ókkol doonor zoriya kessú Rohingya ókkol atonkbadi Mog bagir fúañti cámil óiyoré ham gorédde zana giyé. Atonkbadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolóre koum forók gorónor zoriya goto Septembor macór 13 taríkor din hítara átiyar diyé dé héndilla 30 zon manúic dáiya giyé bóli hoói elzam di atonkbadi Mog bagi asé dé fottí zaga ar fottí fara ókkolót tuwar Moglama, Kuñirháli, Micong, Pondoprangottú fañs zon dóri loizai bicí zulúm gorér bóli hóbor mozin zana giyé. Kuñirháli, Moglama, Misue aró oinno fara ókkolóttu Rohingya ókkolóre dóri loizai Pondoprang Hái Iskúlot ar kessúre atonkbadi Mog bagir ziyól hánat bon gorí rakí bicí zulúm gorér. Ar kessúre hána nodi wácca raikké dé hóbor faa giyé. Ehón Rohingya ókkol basi asé dé fara ókkolót maincóre aza goittó nodi góror zoli ókkol tulí félaibólla hókum goijjé dé. Ehón Rohingya ókkolóre foran basaibólla honó ham noder, mas saá tulóti cúru gorí gas haça, ál sec gorá, códori gorá, aró oinno ham ókkol goittó noder bóli Rohingya ókkole hoiyé dé hóbor mozin zana giyé. Arkanor ICAP toónot asé dé Rohingya rifuzi ókkolóre fítino militeri hamot gólaibólla bicí mojbur gorér. Tecong, Basafara, Dapang, Sakkifara, Naijjol Bagan, aró Rohingya rifuzi kemp só Bormufara, e fara iínot Septembor macór 20 taríkottú lóti 25 tarík foijjonto militeri kaunsil hókumotor manúic ókkol aái hoiyé dé Okthubor macór cúrut mazé militeri hamot góla foribó bóli hoói raikké dé. de zana giyé. Manúic hozon militeri hamot gólaibo de no hoó, kintu hókumotor hotá no manilé sáza dibo buli hoiyé. Aikkafor kemottú ekzon maincé hoiyé de, hodún loi de enán añára hoi no fari. Sakifarar rifuzi kemottú uggúa maiyafuaye hoiyé de, manúic hozon lager zana nái, kintu zedún lager hédun loibo, onorá dáibolla kucíc no goijjó buli hoiyé de zana giyé. Militeri kaunsiye telifón gorí ar tará nize baze aái hamot gólaibolla dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal gorédde buli hóbor mozin zana giyé. Mongdot militeri kaunsiye Septembor macór 29 tarikor din binna 8 baze lóti cúru gorí 10 baze foijjonto hawaiya hamla gorí 2 lombor Rekuar Rohingya bazaror muúntu Borgarir kuna loiyóre Alifarar rastar dháke asé de 18wán Rohingyar gór, ekkán mosóit ar ekkán fanor duan só Y-12 jet pilin loi bum félaiyóre fura di félaiyé de zana giyé. Militeri kaunsil hamalar zoriya furi giyói de zaga ókkolot mazé atokbadi Mog bagi ókkol Foyazi fara ar Alifarat mazé kaba loi táikke de hétolla militeri kaunsil jet pilin loi hamala goijjé de zana giyé. Militeri kaunsiye Septembor macór 30 tarikor din Y-12 jet pilin loiyóre Mongdor tounot mazé 1 gónta lóti fakkai fakkai uri baade Nakaga 5 lombor themar dháke atarafot 3 mail ar 4 mailot atokbadi Mog bagir gáñthit mazé aró kobza gorí zaga ókkol loi táikke de elaka ókkolot bumbari goijjé de zana giyé. Ehón militeri kaunsiye atokbadi Mog bagi loiyóre selendar uwá no fore fán Y-12 jet pilin loi lagatar bumbari gorát asé. Boidecór hóbor. Israile Lebanonore lagatar bumbari gorónor zoriya Septembor macór 29 tarik ek dinor bútore 105 zon manúic mari félaiyé, aró 359 zon zohóm faiyé buli Lebanonor seheti edaraye hoiyé de zana giyé. Israile Lebanonottú hom thaimor bútore 11,000or uore manúic mari félaiyé, aró 6,000or uore zohóm faiyé de asé buli zana giyé. Goto Septembor macór 27 tarikot mazé Israile bankar bastar bum loiyóre bumbari gorónor zoriya nise surungor bútore accíl de Hizbullah gurufór lidar Hasan Nasrullah só aró uorot tákar lidar ókkol mari félaiyé buli Israile hoiyé de zana giyé. Israilor hawaiya hamala gorí Fransor decítta ekzon mari félaiyé buli Fransor boidecór uzire hoiyé de zana giyé. Israile Lebanonor hawaiya hamala gorí hospitalor 18 zon dhaktor mari félaiyé buli seheti edarar elannamar mozin zana giyé. Israile Septembor macór 30 tarikor din 28 zon Folostini mari félaiyé buli Al Jazeera midiyar riport mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.